Buena gente, bienvenidos de nuevo al canal de Hobbyflor. En esta ocasión no os traigo ni consolas, ni vapeo, ni coches de radio control. En esta ocasión vamos a ir de manualidades. Bueno, vamos a hacer una máquina, una sierra, un banco de sierra de calar o una sierra de maquetería que también llaman, o como le llaman también, banco caladora. Os voy a enseñar un poco la idea y los materiales que en principio he ido recopilando por aquí a ver cómo la montamos. Bueno, lo vamos a montar con una sierra de calar, para en vez de tener que ir con la sierra así con la mano, hacer un mueble con la máquina esta, con la caladora puesta boca abajo, digamos, en esta postura, y en la que vamos a tener una plataforma para guiar las tablillas o lo que queramos cortar, para hacer trozos pequeños o zonas de dibujo con curvas y tal. Eso sí, claro, luego también vamos a tener que utilizar otra sierra en vez de las hojas de sierra normales de las caladoras. Vamos, según vaya avanzando el vídeo lo voy enseñando. En principio he recopilado un poco de material de madera, unos tablones. Este es un MDF o un listón gordo, este gordo, para hacer un brazo, que ahora os enseño cómo sería. Este es un retal que me quedó de una encimera, o para que es bien gordo y pesa bastante, no sé si lo vas a poder utilizar. Y este es un cajón de un armario, que me daba cosa tirarlo. Digo, bueno, vamos a ver. Luego por aquí la caladora, y bueno, más artilugios por aquí, un interruptor para darle unos muelles. Pero vamos, os voy a enseñar un poco la idea que tengo de hacerlo. En principio yo creo que voy a utilizar el cajón de lado, puesto de lado, que os hagáis una idea. A ver si puedo escribir aquí. Sujetamos esto un poco, a grosso modo, claro. Digamos que este fuera el cajón. Aquí le vamos a hacer una base. Luego aquí vamos a poner lo que es la caladora boca abajo, y que salga la sierra por aquí. Aquí, si con la sierra ahora mismo saldría por aquí la hoja de sierra. El cajón, bueno, esto sería el cajón así, pero bueno, para no hacerlo en plan 3D. Aquí atrás luego iría un arco así, una pieza en forma de arco, y para acá. Y luego de aquí, si no tuviéramos este brazo, podríamos usar la caladora como una caladora normal, pero boca abajo, empujando las tablas por aquí. Y la idea es quitar la hoja esta, hacerle un adaptador, y con una pieza aquí poner aquí la nueva hoja, bueno, más derecha, no así tan inclinada, así. Y aquí la hoja, esto aquí tendría que ir a raspa, que no sobresaliera nada. Y entonces pues luego vas poniendo, pues si tenéis una zona así que queréis hacer un nombre, yo que sé, Marta o Mar, pues con la caladora podríamos ir empujando la pieza y ir haciendo las formas de la letra, o bien así incrustado con doble letra, así, Mar. Bueno, ya la forma de recortar ya sería la forma de cada uno. Hacerlo por dentro, pues va a hacer sobre letras elevadas, cortarlas por fuera. Y así, y con esta máquina lo que vamos a hacer es que puedes ir, según vas cortando, vas moviendo, y solo mueves la pieza, no mueves la máquina. Y al poderle poner sierras más finas, pues es más fácil para hacer cosas así de zonas curvadas.
Como decía, pues en principio las caladoras vienen con estas hojas que son más anchas, hay algunas de metal que son más finas, pero más finas de grosor, de anchura, vamos. Luego en comparación lo que para usar con esta máquina los suyos son de tipo de hilo de segueta o de estas sierras de mano, que ya la hoja esta es de metal, pero también las hay de diente de madera. Esta ya es bastante más pequeña, un poquito más estrecha de aquí, y los dientes sí que, bueno, los dientes de las de estos también hay de dientes pequeñitos, pero vamos. Estas son de este tipo de sierra. Luego las de sierra de marquetería también son son tipo estos, pero no llevan tetones. Estas llevan unos tetones aquí en los lados, una T, que es lo que vamos a tener que hacer con una hoja de estas, hacer un adaptador aquí para cuando esto esté boca abajo, salga por aquí y la podamos enganchar lo que es la sierra aquí en la máquina. ¡Pim! A ver, sí, bueno, pues os decía, a ver, la idea es esta. Con la caladora, aquí veis el cajón del armario, sería ponerle ahí la caladora, así que para esto hay que soltar la pieza esta, hacerle aquí unos agujeros en las esquinas y taladrar la forma a la pieza de arriba para poderlo sujetarla así que se quede boca abajo. Entonces ahí la cuestión es, a ver que va a quitar el flash. Sobre esto, lo que decía, aquí imaginaos la sierra de calar boca abajo, para arriba, aquí arriba ponerle una plataforma y aquí en el culo pues poderle poner un arco así para acá y aquí a donde vaya la sierra de calar. Bueno, decía que aquí la mayor dificultad que yo veo, hacer lo que es la estructura, ya bien con un cajón o con varias tablas haciendo como si fuera una mesa, una base y 4 patas, no tendría mayor problema. Recortar, tornillos, taladrar, atornillar. Y podríamos hacer lo que es la base como en el cajón. El tramo este del arco, sí que por vídeos que he visto yo y tal, que han hecho alguna máquina de estas también, con varios trozos de madera, han hecho con 3 trozos sobrepuestos de madera de pino para que sea más resistente. A lo mejor, pues a lo mejor siempre hay que las medidas, depende de lo que le vayas a poner de altura a la mesa. Este, por ejemplo, el cajón es base muy alto, a lo mejor podría ser hasta aquí y aquí a lo mejor tienes 30 centímetros. Pues entonces a lo mejor el arco dices, pues quiero 30 que baje para poderlo sujetar y aquí que sobresalga para poder meter las manos y tener la tabla holgura, otros 20, pues ya tienes 50. Tendrías que cortar un palo de 50, y luego otro, en este caso por ejemplo de la varilla aquella gorda que es de 4 milímetros, y luego aquí otro del largo que donde tengas, desde el borde de, digamos, tu soporte hasta donde esté la hoja para la caladora. Si bien con un trozo aquello grueso, o como os decía, con tablas, con tablillas, lo que hace la gente es coger, pues este habíamos dicho que era de 30 y estos son 4, pues la gente, pues yo en este caso haría, y esto es igual, vamos a poner que por aquí vaya también la otra pieza y aquí queramos ponerle también 44, pues tendrías que hacer una pieza de 44 en este caso, para una larga así, una de 44 y dos de 40, una y dos, a ver que con la sombra no se ve, una y dos, y aquí tendrías que hacer esto para poner una pieza larga y una por los lados, aquí dos de 34, 34, dos de 34
que serían para poner aquí una y una a un lado, una hasta aquí, una larga, luego va una entre medias, una corta y la otra larga. Y aquí igual, pero al revés, dos largas. Aquí una de 34, que sería la que va en medio, 34, y un cacho y un cacho. Y uno de 30. Y este es el largo, entonces estas son dos largas, estas serían dos largas, dos de 44 y una de 40. Dos largas para una poner por el medio, pegar por la del otro y por la del otro. Así aquí hacéis una zona sándwich, así de 3 tablas. Una que baja, que es la más larga, las dos cortas, y para allá igual las 3 tablas. ¿Entendéis? Y por aquí pues bajan las otras 3 tablas. Y aquí tendríais, pues ya os digo, la medida esta, el largo que queramos. Ahí lo que es la caja no tiene mucho problema. El mayor problema es hacer la pieza para adaptar. Pasar de esta, por ejemplo, de esta sierra de calar, tiene unidos en T, de estas patillas, esto de aquí abajo, o de aquí abajo en forma de T, de espada, vamos, como digo yo. Y entonces de esta que esta va metida aquí dentro, a ver, esta que va, un momentillo, a ver, sí, hay que pasar de hacer un adaptador de esta cuchilla a el soporte que tienen estas otras, estas de forma de con el palito en medio. Esta es sacada de una de estas, por ejemplo, esto es una Dexter, comprar en el Merlin, valen 3 pavos, y te viene la sierra, la de esta, y yo esta la compré más que nada por aquí el tensor, que es de la pieza, tiene la forma que queremos hacer. Bueno, esto es el adaptador. Esta ranurilla que tiene ahí, y por aquí va un recto también, es el que entra aquí debajo. A ver, que se ha cortado, no sé por qué se apaga la cámara de grabar sola. Lo que os digo, hay que pasar de la pieza de la sierra esta, que digamos que es la espada. A ver cómo hago el dibujo de la espada. Así, una cosa así, viene un tetón así y luego la sierra, a pasar a uno de estos que es un cilindro, al que vamos a hacerle una raja así, y luego el cilindro por aquí así, ya una raja hacia adentro, y por aquí lleva así un chaflán, con lo cual el pitotillo este de aquí le engancha hacia abajo, le engancha así, pin, y se queda enganchado dentro. Entonces yo compré la sierra esta más que nada por ver las sierras, que ahora también os cuento algo sobre las sierras, para ver si podía aprovechar esta pieza. Entonces, si no compráis una pieza de estas con una barra de 6 o de 8 milímetros de comprada, o si no, pues sacada de algún aparato. Esta, por ejemplo, es una barra de acero inoxidable, o de acero, no sé de qué será, es de una impresora, y de grosor yo creo que de 6 milímetros, tal cual. La cortaremos luego, podemos sacarle un trocito, hay que sacar un trocito, pues digamos como este tamaño. A lo mejor este, si lo podíamos aprovechar, podría valer, pero ya os digo, si no tenéis este, hay que coger un trozo, pues a lo mejor yo calculo que unos 3 centímetros. Para un lado hay que hacerle una raja en medio, o sea, coger el cilindro igual y hacerle una ranura así al medio justo, para meter un cacho de esta pieza. Lo que es una hoja de estas hay que cortarla, partirla por la mitad, hay que coger también la medida, y entonces meteríamos aquí
salvando esta parte que es la más profunda del acople de la caladora. Aquí meteríamos el cilindro, a lo mejor un poco más, a lo mejor dejando aquí medio centímetro tal, y la varilla redonda. Aquí lo para que ha salido muy grande. Y por otro vídeo lo que hacen es soldarlo. Por aquí esto iría, digamos, por dentro, soldarlo por aquí con electrodo o con hilo y por aquí también. Si no tienes soldador, la joder, es que no tengo soldador, vaya mierda, no lo va a poder hacer. Podrías hacer lo mismo, hacer la ranura igual que esto y hacerle un taladro aquí, con un taladro o con dos taladros, meter un tornillito pequeño y una tuerca a un lado. ¿Vale? Es un tornillo pasante, aquí una tuerca y aquí un tornillito. El tornillito y la tuerca por el otro lado, porque aquí no va a molestar que haya aquí un tornillo o tal a un lado. Tenéis espacio de sobra y no molestará. Claro, ahora la cosa es que para coger la medida, si tenemos así la máquina, ahora mismo está casi en la altura máxima de meter. Si cortamos como hacen los vídeos por aquí, marcan el punto máximo y cortan por aquí la hoja. Y sobre este cacho es el que hacen luego el adaptador. Para hacer adaptador hay que contar que luego esto también vas a llevar aquí pues 1 centímetro a lo mejor o 1,5 de la tabla. Estas por ejemplo son de 1,9 me parece la tabla, con lo cual tienes que contar, si cortas por aquí 1,9 en la base más profunda, no te puede sobresalir en ningún pitote. O sea, cuando esté aquí la tabla ya hecha, no te puede sobresalir por fuera aquí en la hoja ninguna tabla ni nada, o sea, ninguna parte del adaptador, porque si no te va a dar y vas a tener que recolocar la caladora más para arriba, más para adentro, más para afuera. Entonces, lo que yo creo que es, vamos a ver de aquí, esta tiene, le vais dando así al flojo y en alguna posición se quedará. Si veis que no lo podéis hacer, podéis coger y por donde las aspas del ventilador de aquí, con un destornillador o un algo, le vais moviendo las aspas y va subiendo, va bajando la sierra. A ver que se mata el vapor. Aquí. Ahí ya queda al máximo. Ahí. Entonces, la cosa es, porque yo me comí un poco la cabeza con el tema este. La gente hace así y lo corta aquí. Claro, si luego haces ese adaptador sin tener medida o lo que sea, te va a tener que recolocar. Lo suyo es ponerlo aquí al máximo. Este sería el máximo de cuando esté la máquina puesta, lo que va a sobresalir. Y entre esa parte de aquí y el tope que tiene la máquina aquí de lo que es la pieza, en este caso tiene 1 centímetro. 1 centímetro o poco. Aquí tienes que contar 1 centímetro más lo que vayas a poner aquí, 1,9. Entonces el adaptador no tendría que ser más largo de 1,9 más medio centímetro a lo mejor, porque si lo sueldas no te va a quedar espacio ahí. 1,9, 2,5. Si le pones, en vez de una tabla aquí de 1 centímetro, le pones por ejemplo como aquella tabla que tengo allí, que tiene 3 centímetros, pues aquí ya sí que tendría, sabíais que tendríais aquí 3 centímetros más medio centímetro, 3,5. Con lo cual la idea de hacer adaptador de unos 3 centímetros, este por ejemplo tiene 4, para que os hagáis una idea, pues 3 centímetros en la varilla, 3 centímetros en la varilla sería una cosa ahí, una cosa aquí, 3 centímetros, os da de sobra para hacer aquí una ranura. Al final esto no está, o bueno, vas a coger 3 centímetros, uno tal y aquí el otro, los 3 centímetros. En un lado tenéis que hacer la ranura así,
para soldarlo, 1 centímetro, en el cual luego cuando tengamos esto roto, la pieza, ya os digo, yo cortaría, lo pondría máximo de aquí a la parte más baja, la cortaría por aquí y me queda de 1 centímetro. Y luego el centímetro, en este caso a lo mejor 1 centímetro, pues medio centímetro, 5 milímetros, aquí la pieza, empotro aquí la sierra de calar, la hoja de la sierra, y le doy un punto de soldadura por aquí, uno por aquí y por aquí fuera. Si no tenéis soldadura, pues con un atravesáis esto, hacéis un pasador, tanto al eje como a la hoja, y le metéis un tornillo de tuerca. Y en el otro de aquí, pues hacerle una ranura de 1 centímetro y aquí un chaflán. El chaflán es de así, o sea, el tubo está así. Si no cortar así, o sea, tenéis que hacer una raja así, a lo largo de 1 centímetro y luego una así. Para que cuando se meta la sierra esta aquí así, se quede así y ya tengas el soporte. Este sería uno para aquí. Luego en la parte de arriba de la máquina vamos a tener que hacer otro igual, otro soporte para la pieza, pero en este caso lo digo después porque se puede hacer bien con un tornillo o bien con una barra larga, depende de la medida de la máquina que hagamos. Por eso aquí hay muelles y tal y tornillos, pero vamos, yo creo que eso lo voy a explicar después. Voy a liarme a montar la estructura del cajón con la máquina, y si según vaya haciendo un paso, pues mira, os lo voy enseñando. La plataforma, lo de de la caladora puesta, y así vamos avanzando, que si no al final esto aquí todo de habla y sé que se hace pesado. Bueno, también hay que deciros que de las hojas tenemos las de las caladoras normales, que son más cortitos, también las hay grandes, me diréis. Pero bueno, las que viene la máquina de serie son a ser así, que son unos 10 centímetros. Estas de las sierras de mano son de 15 centímetros. Y luego las de marquetería, que decía que no hay contetones, sí hay contetones, me he equivocado. Hay unas con tetones y otras que son los hilos de serreta. Esas suelen tener 13 centímetros entre punta y punta. Las de serreta son 13 centímetros, como no tienen los tetones, pues son 13 centímetros. Lo que tiene estas, que estas son este grosor, que esto tendrá a lo mejor aquí 4 milímetros. Las de marquetería también son iguales, de 4 milímetros, lo que luego la hoja sale así, se queda a lo mejor en 1,5. Y estas llevan con tetones, hay unas con tetones. Y luego el hilo hay cuatro, hay diferentes, depende de la distancia de los dientes, hay de 24, de 22, de 24, de 22, de 20, de 18 y de 16 me parece que hay. Medida. La medida de esta es, cuanto mayor el número, el diente es más pequeñito. O sea, el 24, a lo mejor sería un diente aquí, así, pequeño. A lo mejor estos son muy grandes, dibujados. Y a lo mejor el 16 sería un diente así de grande como el de 4. ¿Sabes? Y el de 24, pues sería, por ejemplo, el de 24 de estas sería casi como estas, que esta hoja es para metal, de la sierra de mano. Pero ya os digo, luego por eso el adaptador de aquí y el adaptador de aquí arriba, pues es uno que se va a mover para poder poner unas u otras. Dependiendo si son con tetones, pues tendremos que hacer la pieza como esta que os he dicho, que os voy a comentar ahora después. Y si es para hilo de serreta, que el hilo de serreta, pues al no tener ningún tetón, pues tendrá que llevar otro sistema de agarre. Pero vamos, que hay de las de serreta y las diferencias dentro, que estas que tienen los tetones, que son de marquetería, aquí son tan anchas como estas, pero luego aquí se quedan a la mitad de tamaño, con lo cual
tanto finito de 2 milímetros a lo mejor aquí, pues claro, eso te permite hacer las curvas de las cosas, que con esta a lo mejor alguna así tipo ola sí puedes hacer, y con estas es ya complicado solo de ir recomiendo varias veces. Por eso en las máquinas estas de poder ponerle las hojas de marquetería, porque son finitas para poder hacer todas las formas. Por ejemplo, el ejemplo este de mar, pues si las vas cortando, esta es la tabla, vas cortando por aquí, pues todos estos vértices, todas las curvas aquí cerradas, te lo va a hacer divino. Entonces pues, vas a recortar el nombre de, por ejemplo, en este caso mar, y tendrías los relieve de mar para pegarlo en otro lado. O bien hacerle aquí un agujero y meter la sierra por dentro y recortar el nombre por dentro, y se queda hundido lo que es el nombre. El que dice nombre dice la figura de un trébol de 4 hojas, la cabeza de un Cristo, una margarita, o hacerlo formas, collares, la forma de un perrillo, y le pones luego un enganche para un llavero, ¿sabes? Hacer más cosas que con la caladora normal sería para hacer cortar, hacer muebles grandes, y esto lo podemos usar para hacer cosas pequeñas, hacer puzzles. Imaginar, por ejemplo, una plataforma así, un rectángulo, ponerle, pegarle una foto, y con el hilo de serreta finito, pues hacer puzzles. O bien como los puzzles de verdad, o en cachos, en plan rompecabezas, o para regalar, lo que sea, yo que sea así. Lo cortas, el corte va a ser mínimo, y tenéis un puzzle divino ahí de una foto, por ejemplo. Bueno, seguimos, te os sigo explicando. Bueno, pues al final he decidido coger la tabla grandota gorda que tenía, porque la idea de cajón me iba muy bien, porque ya tenía casi el mueble casi hecho, pero aquí está el ventilador delante, ahí donde el marco, todo eso va pegado. Yo pensaba que era una tablilla, pero no, va pegado, y era complicado. Entonces, usando la propia caladora que voy a usar en el proyecto, he cogido la tabla que era ovalada de esto, le he cortado un trozo, aquí le he puesto, no sé cuánto le he puesto, a ver, por tener alguna idea de medida. A ver, uy. Este tiene 45 de largo por 40, 45 por 40 más o menos. Y entonces el trozo que le he quitado aquí, que era más largo, le he cortado en 3 trozos. Este uno, y hay 2 que lo voy a usar como a modo de patas. Este va a ir así, que sería al final de la mesa, atornillado. No cuadra muy bien porque habrá salido algún corte torcido. Así. Si no, como está enchaflado del otro lado, así sí encaja mejor. Así, aunque este queda. Esto parece que queda torcido. A ver. Bueno, luego si se ve que queda un poco de coja o tal, se le pasa un cepillo de esos o con una lima, y se va limando. Entonces podría ir ese ahí a modo de pata. Esto lo iría dado la vuelta, y las 2 patillas, pues una aquí, una ahí por ejemplo, y la otra por aquí. Lo he dado la vuelta para ser anchota, pues va a ir esto aquí atornillado y divino. Entonces ahora lo que nos toca, lo voy a atornillar porque lo veáis. Esto a lo mejor voy a hacer un cajeado, pero vamos, en principio, como es mesa de prueba para ver cómo queda, seguramente hagamos una con mejoras que veamos, o la adaptaremos un poco mejor. Ahora lo que hay que hacer es poner esta boca abajo aquí, pues a esa distancia a lo mejor,
dejando aquí un poco saliente, alineada. Hay que quitar la hoja y hay que quitarle la peana, y la peana atornillarla. Pero... Perdón. También la idea de poder usar esta, porque luego con el lío de el adaptador, esto ya veis aquí queda así, y aquí hay 4 centímetros. 4 centímetros más medio que decíamos que quedaba aquí arriba. Entonces tengo 4 centímetros y medio. Y yo la pieza la quería hacer de 3, el adaptador, con lo cual la pieza, cuando esté en movimiento de la máquina, va a quedar a esta altura, todavía va a quedar 3 a 4 y medio, 1 centímetro y medio o 1 centímetro enrasada de la base, que no va a sobresalir. Si lo hacía con lo del cajón directamente en el canto del cajón, aquello es de 1,9 y aquí habíamos contado medio, era muy pequeño para luego hacer el adaptador. Entonces no lo podías usar en el canto directamente, tendrías que ponerle otra pletina o en vez de en el canto hacerle una forma así en MDF o en DM. Vamos a hacer una plataforma de mesa que ahí sí valdría, porque entonces ya sería 1,9. Las maderas así normales suelen ser de 1,9. Hay de muchas, pero vamos, si son de 1,9, 1,9, 1,9 son 1, 2, 9 por 18, 3,8. Con lo cual también nos saldrían unos... podríamos tener 3 centímetros para hacer el adaptador. Pero claro, ya habría que haber puesto 2 patas. Esta, en vez de tener que poner otro adaptador, pues lo suelto aquí a esta pieza, que supongo que le haré, atornillo las patas y hago la pieza esta. Le hago 4 agujeros, una en cada esquina, los centro aquí, lo que es la pieza, y la atornillo. La atornillo directamente de la placa aquí. Si utilizarais... Sí, claro, si utilizáis las otras piezas, pues o bien atornillar directamente o tendréis que poner un tornillo pasante para que tenga fuerza con una tuerca aquí. Una tuerca aquí, un tornillo pasante de abajo, avellanado para que no sobresalga la cabeza del tornillo, poner un tornillo, aquí una tuerca, apretáis y ya está. De este modo yo lo que voy a hacer es al revés, atornillar directamente a la madera. Entonces hay que poner la pieza y también hay que hacerle aquí un cajeado para que salga la zona de la esta. Pues nada, voy a taladrar las patas y a quitar esta pieza y marcarla ahí. Bueno, pues he marcado aquí. Al final, en vez de ponerlo por aquí así, lo voy a poner encima, las patas y la trasera, porque va a abultar lo menos hacia por el exterior. Donde van a ir marcados, el exterior atrás hay 4 tornillos. Aquí una pata con 2 tornillos, allí otra. Esto también, aquí marcar lo que es la forma, que la voy a poner al principio aquí, pero he hecho que va a quedar muy atrás la de esta y la he avanzado un poquito más aquí para tener luego presión de las manos por el otro lado. Ahora vamos a hacer los agujeros por aquí, pin, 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 pin. A hacer este agujero, marco 4 puntos aquí y lo atornillamos. Bueno, gente, pues ya después, como había dicho, marcado, taladrado todos los agujeros en la parte de atrás de la mesa, está ahora boca abajo, una pata, otra pata, aquí marcado donde va a ir la caladora hacia acá, quedando boca abajo, 4 agujerillos. Ahora voy a meter por aquí la propia caladora y rajarlo, y luego con una lija de mano lo dejaré cuadradito por el otro lado. Y así da la vuelta. A ver que no se me caiga aquí de la mesa. Parece una mesilla. Al final, aunque parece que estaban las patas torcidas, no. Han salido, habían quedado rectas. Yo creo que era más una visión de esto, como que lo ve uno mal. Y nada, por aquí ahora hacer agujeros, aquí todos los cantos antes de meter los tornillos, ya avellanado,
para que quede a ras, no sobresalgan los tornillos. Y ahora ya pues hacer el agujero aquí y poner la caladora boca abajo. Luego ya liarnos aquí con la barra hasta aquí. Bueno, voy a seguir y os enseño ahora. Ya hemos hecho el agujero y atornillado directamente por aquí con 4 tornillos a la esquina, a la bandeja, lo que había dicho de hacer los 4 agujeros. Si hubiéramos colado más adelante que no resiste los tornillos por las vibraciones o alguna cosa, pues lo que hacemos es hacemos el agujero, quitamos los tornillos estos, lo hacemos pasante y desde el otro lado metemos un tornillo para tuerca. Y en el otro lado avellanamos para que no sobresalga. Voy a dar la vuelta. Y del otro lado, pues así es como queda. Ahí la máquina. Para poder actuar con ella para que se quede en marcha, pues habrá que darle aquí al botón y se queda. Esta tiene también regulador de velocidad, que bueno, con la mano sí se nota, pero aquí le apretas, si lo pones al mínimo, a tope, entre el tope y el mínimo sí se nota un poco la diferencia de velocidad. Pero vamos, esto se deja así apretado, ahí estaría en marcha siempre. Y esto enchufarlo y entre medias luego le intercalamos a ver, lo tengo por aquí. Entre medias de los cables habrá que sacar, para dejar eso apretado siempre, un interruptor de estos de casa. Pues en uno de los cables, el positivo o el negativo, se corta, se pone un extremo aquí y el otro aquí. Y esto pues lo ponemos aquí atornillado en una pata, por ejemplo, aquí en el marco, para cuando teniendo todo enchufado y el botón apretado, pues queremos que funcione, lo apretamos y se pone a funcionar. Que queremos que pare, le damos y ya está. Y de aquí lo controlamos, aunque no tengamos velocidad. Luego más adelante sí podremos hacer aquí un invento con una pletina, aquí otra pletina, aquí una bola. Y según le vayas dando a la bola, pues apretará más o menos y podrá graduar la velocidad de la máquina. Por aquí el agujerillo, a ver, le damos la vuelta. Yo creo que ha quedado bastante derecha. Y nada, luego aquí, pues imaginemos que esta es la pieza, cuando esté la sierra, pues iremos girando aquí, igual. Ahora nos llegaremos a hacer el arco y luego ya el tema de tal. Aquí si queríamos pues podríamos seguir usando la sierra de calar como normalmente, ahora todavía. Incluso venden brocas, ahí con una mano no puedo. Porque decía, si queremos usar todavía la broca, aquí tenemos un par de centímetros para cortar cosas finas, pues se podría, sin poner luego lo que queremos, que es para realmente lo que queremos. La otra, con esta podríamos cortar tablas. E incluso si le cambias la hoja de estas, que son de 10, por unas que venden largas, y también haciéndole aquí arriba un soporte para que tenga un tope atrás y no se vaya a esta, pues también podríamos cortar con esto, que para cortarme las más gordas, pues sí. Pues bueno, vamos a ver si seguimos un poco con la parte de atrás, o cenamos y mañana seguimos y os lo sigo enseñando. Venga, gente.